tiye tikambe za mauka kuti mauka ndi chani komanso tingapange bwanji tikakhala kuti tadwala mauka. Mauka ndi chinthu chimodzi chimene chavuta kwambiri makamaka mwa azimayi. Mauka pa chizungu ndi yeast infection, dzina lina ndi candidiasis. Candidiasis ndi yeast infection. Normally vagina mwa azimayi mumayenera mukhale balance, mumayenera mukhale balance ya mabacterias. Balance ya mabacterias ndiye tikutanthauza kuti pali mabacterias ena amakhala abwino, mabacterias ena samakhala abwino. They are very harmful, while ena they are helpful. So zikachitika kuti mabacteria amene ali harmful akuchuluka kwambiri kuposa mabacteria amene ali abwino, ndiye kuti pamenepo pachitika vuto, pakhala vuto. Ndiye candidiasis kapena kuti mauka kuti ayambike imakhala kuti mafangasi akuberekana akuchulukana kwambiri mu vagina mwa azimayimo, ndiyeno ndi zimene zimayambisano mauka. So mauka mu chizungu in short is excessive overgrowth of fungus in the vagina. So ndikutanthauza kuti mafangasi amene amayambisa mauka akuchulukana kwambiri, akuberekana kwambiri mu vagina mwa azimayi, mu khomo la chiberekero cha azimayi. Nde tisanapitirize tapanga ni like video hii, fa video hii is very important to you. Ndiyofunikira fa nthawi inake muzapezeka kuti mwadwala kapena mukudwala o mwina nthawi inake munadwalapo koma si mavesesa chimene chimachitika. Ndiye tapanga ni like komanso apa akodoleni anzanuwo kuti azaonere nawo video hii. Ndithu tipitirize. Mauka wina aliyese atha kudwala mauka, koma amene amakhala pa risk kwambiri number 1 ndi anthu amene amakonda kugwiritsa ntchito ma antibiotic kwambiri, kapena kuti anthu amene amamwa ma antibiotic. Apo ndanena magulu awiri, amene amakonda kugwiritsa ntchito ma antibiotic kungodwala kachifuwa pang'ono kanga chifine atenga kale antibiotic akamwa antibiotic. Komanso gulu lina ndi anthu amene mwina analembera ma antibiotic chifukwa choti akudwala ma infection ena kuti afunikira ma antibiotic. Nde akakhala kuti akugwiritsa ntchito ma antibiotic amakhala pa risk yodwala mauka kwambiri. Chifukwa chani? Chifukwa chokuti ma antibiotic nangasi amapha tizilombo nde paja poyamba tinanena kuti pali tizilombo tina tabwino, tizilombo tina sitabwino. Nde pali ma antibiotic ena samasankha kuti tizilombo iti ntabwino, iti sitabwino. Amangopha basi tizilombo tonse. Leo mapezeka kuti mwapha tizilombo tina toti ntabwino, toti timateteza kuti mafangasiwo asachulukane kuyambisa mauka. Nde mukapha tizilombo tija mapezeka kuti mafangasi aja sopano amasuka, atakasuka nangasi palibe tizilombo timene tingapange control. Ndio mapezeka kuti mafangasi aja kuchulukana kwambiri, akuberekana kuchulukana kwambiri mpaka kuyambisa chani mauka. Gulu lina la anthu amene amakhala pa risk yodwala mauka kwambiri ndi anthu oti ali ndi mimba. Munthu oti akhala ndi mimba, nthawi ya mimba pamakhala hormone imene imasunga mimba. Hormone imene kungosika ndiye kuti mimba sikhalapo. Hormone imene timaitcha kuti estrogen. Ndiye estrogen yo amasintha balance ya mabacteria awo kuchiberekero ku khomo la chiberekero la azimayi, amasintha balance yake. Ndiye kuti sipakhala balance estrogen akakhala wambiri. Komanso timaziwa kuti munthu akakhala ndi mimba ndiye kuti sitimafuna kuti immunity ikhale reactive kwambiri. Fa anthu ena amene amakhala ndi immune ya reactive kwambiri mapezeka kuti mimba yasokonekera. Ndiye immunity imayenera isike kaye pang'ono, the level of the activity of the immune system imayenera isike kaye pang'ono kuti munthu ita mimba itani ikhalepo. Ndiye immune ikasika, mafangasi aja amamasuka, amapeza mpata kuti sopano tiberekane tichulukane. Mwandimvetsetsa pamenepo chabwino. China gulu lina la anthu ndi anthu amene ali ndi sugar komanso anthu amene amadwala kachilombo ka HIV. Mwa anthu amene amadwala kachilombo ka HIV timaziwa kuti anthu amene amakhala ndi immune yosika. Fana ngasi kachilombo kaja kamapha ma CD4 amenewo ndi ma immune cells. Ndi akamapha amenewo ndi kuti anthu immune yawo isika. Komanso anthu a sugar, a diabetes ndi kuti chimene chimachita chokuti immune system yawo imasikaso, komanso zilonda zawo sizimapola msanga. So nkhani yake yonse kwambiri imagwera pati pa immunity yawo, kuti immunity yawo imakhala yosika. Ndiye kuti chitetezo chawo chikasika, mafangasi amasukano, atakasuka nkuberekana kuchulukana kwambiri moposa mlingo wake. Basi mauka nkuyambika, yetu zimene zimachitika. So ungaziwe bwanji nonso pano kuti ineyo ndadwala mauka, ine ndili ndi mauka? Maziwa bwanji kuti apapa mauka ngatawa ndi mauka ndithamangire ku chipatala? Choyambirira chimene chili common kwambiri mwa anthu amene amadwala mauka ndi timaitcha pa chizungu kuti intense vulvovaginal itching. That's number 1. Imeneyo ndikutanthauza kuti pa skin panja pa vagina paja, ndikuonesa ni chithunzi chake kuti ndipatipo pamene ndikutanthauza panja pake paja
panja pa vagina paja umapeza kuti pakuyabwa kwambiri, pakuyabwa ndithu nthawi zina zilizonse munthu umapeza kuti kungokanda basi, kungokanda. Chimenecho chizindikiro choyamba kuti amene atha kukhala mauka. Panja pa vagina pamene popo patha kukhalanso inflamed, kapena kuti kunena kuti patha kutupa komanso kukhala red chonche, ndiye kuti pali inflammation. Chizindikiro china ndi number 2 pa chizungu ndi thick rubbery discharge. Thick rubbery discharge ndikuti chikazi chanu chimakhala chonanda kwambiri, cholimba kwambiri. Chikazi chimene chocho chimakhala ngati labala chonchi, chimakhala cholimba kwambiri koma chimakhala chambiriso. Chizindikiro chachitatu pa chizungu timati superficial pain during sexual intercourse or urinating, ndikuti mukamakumana ndi abambo mumamva kupweteka, mumamva kupweteka komanso mukamakonza nthawi zina zake mumamvanso kupweteka. Zimenezo ndi zizindikiro zimene zili common kwambiri mwa anthu amene atha kukayikira kuti atha kukhala mauka. So mukapita ku chipatala amakaziwa bwanji kuti inuyo muli ndi mauka? Apopo ndi pofunikira kwambiri kuti inuyo mupite ku chipatala, chifukwa chokuti ku chipatalako akapanga zimenezo zamatha kupanga confirm kuti awawa ndi mauka, munthu uchipange treat awawa ndi maukadi, this is yeast infection. So what do they do? Amapanga chani? Chimene amapanga nchokuti amapanga high vaginal swab. Amapanga swab yo is like amatenga sample ndikuiona kapena kuunika pa microscope, ikakhala kuti zipangizo zilipo kuunika nkuona then kupanga verify kuti apa pali yeast infection, the yeast apapa yeast alipo kwambiri. Tipite no pa treatment. Pa treatment po timvane. Ineyo sine dokotala olembera oti mwina nditha kulembera anthu. Ineyo ndinapanga za mankhwala, sinapangiza udokotala zolembera. Apo ndiyemo ndimve bwinobwino. Ndeno zimene nditafotokoza apapa sikuti ndikulembera kapena ndikupanga prescribe, apapa ndikuphunzitsa. I'm trying to educate you kuti muziwe. So ineyo ntchito yanga ndiyoti ndikuthandizeni kuti mumvetsese treatment yanu imene akupasani ku chipatala, osati kuti ine ndikupaseni treatment. I'm not here to give you the treatment. Number 1, mukapita ku chipatala amatha kukupasani clotrimazole. Clotrimazole wake amakhala wa pessary most of the time. Sometimes amatha kukhala cream, but mostly imakhala pessary. Pessary ndi mankhwala amene timalowesa kumusi. Ndeno clotrimazole amabweranso mosiyana-siyana, amatha kukuwuzani kuti mukhale ndi clotrimazole 500 mg oti mugwiritse as a single dose imodzi yokha. Komanso clotrimazole yomweyo nthawi zina amatha kukhalanso in divided doses, 200 mg for 3 days. Ndiye kuti mmakhala mukuyika mapesalezo kamodzi pa siku kwa masiku 3. Nthawi zinaso amatha kukupasaniso maikonazole pesaleso, nthawi zina amatha kupereka na statin pesaleso. Ndiye zimangotengera kuti iwowo adokotalawo akuonani motani komanso zili motani kuti iwowo asankhe mankhwala amene ayoyenera inuyo. Ndiyeno chonde kupita ku chipatala ndi chinthu chimodzi chimene chingakuthandizireni kuti inuyo ndi adokotala anu mupange verify kuti ndi maukadi kapena ayi. Chifukwa chakuti nthawi zina inuyo mutha kuzipezera mankhwala, kuzipanga self prescribed mankhwalawo, kena kupeza kuti vuto ndi linaso si mauka. Zimatha kuchitika nthawi zina zake. Kumangogula zimankhwala, kumangogwisa ntchito mankhwala osiyana-siyana koma asali mauka, zimene si zabwino eti. Amukhala kuti mukupanga abuse mankhwalawo komanso mukuyambisaso mavuto enaso. So please chonde mukaona zizindikiro zimene ndafotokoza mwambamo, thamangirani ku chipatala akakuoneni. Ngati muli ndi funso lilembeni mu comment section mutiyankhana, osaopa iyayi. Panopa tinabwera kuti tizaphunzitsane. Osayiwala kupanga follow komanso kupanga like kupanganso share anzanu, chifukwa chakuti zinthu izizi ndizofunikira kuti tiziziwa zinthu zangati zimene zizi. So ineyo ndinabwera panopa napanga chisankho choti ndizikuphunzitsani zinthu zangati zimene zizi, ndi agayireniso anzanu aphunzire nawo. Zikomo kwambiri. Mavuto angati? Zikomo kwambiri. Ya ndizamange basi. Pitani basi. Ndikubwesera nabo. Ndakunyadira limwene basi. Ndikubwesera lolemba. Pitani mwene. Ndikubwesera nabo. Pitani mwene basi. Ni mazira.